Inggih, para pamiarsa sinareng sami, né mangkin jagi pacang atur uningayang titiang, yata ngawit titiang ngaturang inggihan parindikané duké sané rihin jagi pacang pah-pahang titiang. Ring jawi wénten Rasi luih. Manut raris kadi daging carita, duké sané rihin duk kantun matunggilan jagat Jawi katekéng jagat Bali, wénten raris Ida Sang Maraga Pandita sané kalintang luih, kalintang mautama. Markandya. Parab Ida Inggih. Mungguing Ida Sang Pandita sané sampun kasumbungang kakasubang mautama tur maning luih wantah Ida sané mapuspata. Sugra pakulun titiang ngojah daging carita mangda ten titiang keneng sesod upadrawan Ida. Ida gumanti mapuspata. Resi Markandya mungguing parab Idané. Ya. Pasraman. Idané asri. Yén baosang raris inggihan pasraman Ida Sang Maraga Pandita, rehning Ida Sang Maraga Luih sampun kaloktah ring jagat Jawi. Janten sampun pasraman Ida kalintang luih, kalintang asri tur maning jangkep kaéter antuk sekar warna-warni ring sampingnyané. Ya. Ring pocak rawang Inggih. Mungguing pasraman Ida Sang Pandita wantah irika ring puncak Gunung Raung sané kalintang mautama. Sisian Ida Akéh tuhu. Yén baosang raris Ida Sang Pandita, ring genahé irika raris Ida Sang Pandita ngicén para sisian Ida, warah-warah yata tetuntunan. Yén baosang raris inggihan kawéntenan para sisiané, sayuakti Ida makuéh madrebé sisia. Ulang malajah. Kanda sastra. Yén baosang paridabdab, yata parilaksana para sisian Ida rinapkala irika ring pasraman. Makasami, makasami uleng nunas tetuntunan, yata nunas ajah majeng ring Ida Sang Maraga Pandita. Tatueknyané gumanti mangda wénten anggén sesuluh, yata anggén titi pangancan, rikala kawénten, rikala kantun maurip iriki ring jagat sekala. Solah. Ipun. Sangkaning uleng para sisian Ida nunas tetuntunan yata nunas ajah majeng ring Ida Sang Maraga Pandita. Nika té mahawinan raris para parilaksanan sisian Ida. Susila budi raris parilaksananipuné. Ya. Gilir. Salung lungsur. Wayan Taka. Tur maning makasami para sisian Ida Sang Maraga Pandita. Sagalak sagilik salunglung sabayantaka. Kadi asapunika kaluihan para sisiané ngemban yata ngamargiang swadarmaning Sang Maraga Sisia.